отделяете землю перед тем, как выкопали, правильно, не поливаем ее, потому что потом трудно отделить, и корешок не так будет расправлен. Майстар вытворчага навучання Тацяна Ярац родом з Гомельскага района. Калі была падлеткам, сям'я пераехала з Міхалькоў у населены пункт Уза. Менавіта там кветавод і абрала будучую прафесію. Пасля заканчэння 8 класаў Тацяна поступила ў аграрна-тэхнічны каледж, у якім працуе па сёння. Мела двор березовой метлой. Вот, бросили газетку. Это было очень давно. И я почитала, и набирают овощеводов. Родители работали в колхозе. Вот, никого дома не было, я ни с кем не советовалась. Я собралась и пешком на Гомель. Приехала, встретил меня хороший мастер. Я многому научилась от нее. Перспектыўнага спецыяліста заўважылі адразу. Таму пладавод засталася ў Гомелі з задавальненнем. Актыўна ўдзельнічала ў пазабюджэтнай дзейнасці каледжа. Разам з вучнямі вырошчвала рассаду на продаж для горада. У меншых маштабах яна робіць гэта і зараз. Адпачываць майстар не прывыкла. У спісе любімых заняткаў упрыгожванне клумб навучальнай установы і вырошчванне насення для 120 градак. Что такое растение? Растение это, оно хочет пить и есть, так как и мы с вами, правильно? Попробуй не полей вот эту маленькую рассадку хотя бы один день. Верхний слой пересохнет, это погибнет, и результата будет 0. Вот, и будет жалко и обидно, что там растили, получили семена, посел, а ты один день поленился это приехать и сделать то, что нужно сделать. Поэтому это требует всегда такой, большой ответственности, что ли. Ты можешь дома сам свои дела отодвинуть все в сторону, но вот здесь никак. Адказнаму падыходу да раслін Тацяна вучыць і сваіх вучняў. Пасля выпуску яны атрымліваюць спецыяльнасці агародніка, кветавода і рабочага зялёнага будаўніцтва. Гераіня ўпэўнена, звязаныя з сельскай гаспадаркай прафесіі сталі больш папулярныя. Як кажа яна сама, на зямлі і дыхаецца лягчэй і смачней есці. Если человек или мастер, или преподаватель хочет, чтобы ребенок его услышал и слышал в работе, надо услышать в первую очередь его, этого ребенка. Что бы у него ни было, какой бы он ни был, понимаете, характеры разные, проблемы разные, их какие-то личные вопросы, трагедии. Вот надо найти время, послушать, поговорить, посоветовать. Они потом совершенно по-другому воспринимают то, что вы им излагаете. Занятия Татьяне Александровне нравится то, что они очень увлекательные. И Татьяна Александровна прекрасный человек, который приводит много примеров из своей жизни, и поэтому нам намного интереснее и легче обучаться этой профессии. Она всегда открытая, она может подсказать, где-то, возможно, поругать чуть-чуть за то, что ты где-то что-то сделал неправильно. Но человек настоящий. Каб не засталося без вады, святла і своечасова перасадзіць. Пры рабоце з раслінамі кантраляваць трэба шмат чаго. Кожнага падапечнага педагог успрымае па-роднаму. Гэтая любоў перайшла і да дачкі Тацяны, Надзеі, якая пайшла па яе стапам. Наверное, это еще со школы. Мама брала меня с собой на работу. Мы вместе поливали, ухаживали за цветами. И мне это понравилось. И я пришла сюда учиться в наше учебное заведение и осталась здесь работать. По сегодняшний день работаю. Безусловно, она для меня пример. И не только для меня, но и, наверное, для ребят, которых она обучает. Тацяна Александровна актыўна ўдзельнічае ў навуковай дзейнасці каледжа. Адна з апошніх распрацовак – праграма для мабільнага тэлефона «Даведнік кветавода». Акрамя таго, менавіта яна падрыхтавала і выгадавала цэлую дынастыю педагогаў, якія зараз працуюць разам з ёй плячом да пляча. Давно работая с Татьяной Александровной, я хочу сказать, что это особый, уникальный человек. Ее методы работы основываются на любви, на материнском отношении к детям. Профессия овощевод, цветовод – это не просто знание, умение, это большой физический труд. И Татьяна Александровна это очень хорошо понимает и использует для воспитания своих учащихся. Колькасць сваіх узнагарод Тацяна не лічыла. Дакладна можна сказаць толькі адно. На адзін стол яны не змясціліся. Самыя каштоўныя для яе – падзякі ад людзей памерам у энцыклапедычны том. У скарбонку дарагіх сэрцу узнагарод нядаўна дадаўся ордэн пашаны ад прэзідэнта. Слышать, что твое учебное заведение вот звучит в этом прекраснейшем дворце независимости, в этом красивейшем зале. И мне это было приятно, потому что вся моя жизнь здесь, это дом мой родной.
И слышать вот о своем доме хорошие слова и на таком уровне, конечно же, приятно. Пасля размовы са здымачнай групай Тацяна вярнулася да службовых абавязкаў. Трэба распікіраваць тое, што насеялі, і захаваць рассаду. Пасля праполка, кармлення, пасадка і рэалізацыя кветак. Гераіня верыць, што ў год добраўпарадкавання яна з вучнямі працуе недарма, і плады іх агульных намаганняў зробяць Гомель яшчэ больш прыгожым. Алеся Заяц, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».